ixesha thina apho khona sobala sibheke ezweni kodwa before ube kanti sibheka ezweni kodwa ubhili ke sele ekhona right andikasho uba imike yakho ke ngoku nje bazilungisile cela ubulise baphulaphula Nkosi Mambili ezibuyisele khona ingqobo yakho direction igqiwe yakho i-direction ngiyakuthatha ngethuba ke ndizibuyisele lapho bekhanye community radio sibelele kudalanyana show shout out to the Velo family. Yes, man. For the love they Yo. show me love. Benza May the umsebenzi good omhle Lord gqithi. bless all of them. Benza umsebenzi omhle kakhulu. Saba appreciate kakhulu. Yes. Siyabulela kakhulu ke baphulaphule siyathemba ukubana nizawamamela show namhlanje. Right ke mphulaphuli sovela ukuthi ubhili ukhona ke ngoku sobaleka thina yenza baze simnike ixesha enough after in sharing so sivele sihambe siye kutata umfundisi umnuka kumagalati esahluko ngo-4 ivesi ngu-1 saphela lapha kuvesi 10 then xa sibuya apha yangena wena phaa ku-0608543 kanye siwhatsappela phaa ku-073 44 9051 kulapho khona uzokusaphela khona okanye uyandifowunela mna phaa ku-073 255 8802 hayi sizawukhala xa senze right itsho loo nto mphulaphula masibaleke thina sibheke phaa ke ngoku zikuyethe zakho Stop now. Amen. Ndibeka lokhu hayi awukutsho ngalokhu nawe. Cela ufake ezi. Noma ikhona na ke ngoku lapha. Ndilibele kaloku nabona ngokuthi ndihlaza fe radio. Usithathwe. No we should buy one for us. Right. Itsho loo nto leke mphulaphula masibaleke thina sibheke phazi ikhathaliwane. Konke okay masibaleke sibheke thina phaa kwincwadi yamagalati esahluko ngo-4 ivesi 1 xa sibuya phaa kuzo siya straight phaa kutata ubhili siyaphaa kutata abesele ndiqinisekile ke naka kudalehleni phaa kuzo kaloba ndisidinele sikemvuseleni wena ufresh and ndiyakwazi abantu abasaqala amagalati wena wawagqiba ungenza no-5 wamgile kwano-6 na-7 siphela kusisikane heyi andingahlaba baphulokuthiwa yilo mntu enowayifunda ibhayibhile usibaleke baphulaphula siyephaa kumagalati tatunqoka Mandibonisa namhlanje sizakwenza kwasencwadi yamagalati isahluko 4 sisaqhubeka qala phela ndithi ke indlalifa ngexesha lonke engumntwana ayahluke ngalo nakube iyinkosi yento zonke ekameranela indlalifa ngexesha esengumntwana ungumntwana longazi yonke into ebhekisele kuye nee-benefits zakhe namalungelo akhe akazi nix so ubizwa kuba ngumntwana lo nendlalifa that is indlalifa apha uKristu ngexesha engumntwana ayazi nix ayahluke nganto kumkhosi indlalifa yona kodwa ayahluke kumkhosi ngexesha engekazi nto ukhumbula uvesi 3 upele esixelela into yoba siyimbewu ka-Abraham so izithembiso zazinikwe u-Abraham zinikwe bonke abakholwayo including ke amaJuda nabentlanga abakholwayo now indlalifa ngexesha ingumntwana ayahluke nganto kumkhosi nakuba iyinkosi yezinto zonke nakulo mntwana utata ke uyi-chief okanye ungumphathi noma ungurhulumente nokuyintoni na now into eyenzekayo ngexesha engazi nokuba ungumntwana wekumkani naye uzawumamela izinto ezithethwa ngabanye uzakwenza ezinto abanye benza zona uzawuthobela
uzawuqeqeshwa njengabo bonke abanye abantwana ephuma kulo mzutyebe unjalo nezinto zonke, kodwa uzawufaniswa nabantwana abaziphumela nasemizini njena ezihluphekeleyo just because akazi nto. Kunjalo ke umntu othi apha kuThixo angazazi bungubani na. Nawe ngeli xesha ungekazazi into yoba ungubani, umo wakho uKristu, okanye ithetha uthini nento yoba usindisiwe, uzawufana nje nabantu abangasindiswanga. That is why ibalulekile into yoba ulazi ilizwi uba lithini ngawe, yintoni elindelekileyo kuwe, yintoni uThixo ayithethayo ngawe. Uzothetha ngale ndlela uThixo athetha ngayo ngawe nawe. Kuthiwa ke ifana nje, ayihlukanga kumkhosi nakuba iyinkosi yezinto zonke. Nawe apha uThixo uthatha igunya lakho uzazi uba uyinkosi yezinto zonke, uSathane uzawudlala ngawe, uzawufana nabanye abantwana nje. Akho nto izawukhangeleka ibhetele kuwe just because awuzazi bungubani na. So that is why ibalulekile into yoba umzalwane azazi into yoba usindisiwe, umamkele uYesu Kristu, unegunya uYesu Kristu awanikwa nguye lokuba aqalekise amadimoni onke, abhangise zonke izinto ezenziwe nguSathane, akhulule nabakhonkxiweyo, aphelise abangaphilanga, abeke isandla phezu kwemelelo iphile. Now uverse 2 uthi iphantsi kwabagcini namagosa kude kufike ixesha elimiswe ngaphambili ngoyise. Ngala xesha kungazinto uyanyanzeleka, no choice, uzaba phantsi kwabagcini namagosa kude kufike ixesha, that is apho indlalifa ide yafikelele ekuzazini into yoba no ma ndiyindlalifa yokumkani, then andimelanga uba ndiphila nje impilo efane ordinary nabanye abantu. Do you know ukuba amaKristu amaninzi awazazi into yoba asupernatural, azifanisa nabantu abanatural, and as a result baphila impilo enatural efana nayabantu bonke, because awakwazi ukuzibalela ko-supernatural, that is abantu abenza into engekhoyo ibekho, abantu abakwaziyo uthetha ngomlomo wayo bathetha okungekhoyo kubekho. Then in the same way nalona ke uyindlalifa ngeli xesha uzawuba phantsi kwabagcini. Ngela xesha uphantsi kwabagcini, ungala xesha uxelelwe izinto, abanye bayabaleka baquqa indawo le yonke bakhangela abaprofethi. Kolo process yokukhangela abaprofethi badibana nabo nabaprofethi bobuxoki just because awusazi noba ngubani ongubani na. Ukhangela kungafumani intsikelelo khona. Nazenye iproblem, ndiyakhumbula xa besenza incwadi yabase-Efeso sithe sasikelelwa nguThixo phambi kokusekwa kwehlabathi bathi asikhangele intsikelelo apho ikhoyo. But ngexesha ungayaziyo yonke loo nyaniso, ungazazi bungubani na kuThixo, ungumntwana kwi-understanding yobabalo nobuKristu bakho, then uzawukhangela intsikelelo nyhani ezimpokothweni zabafundisi abatsotsa abantu. Uzawuyenza loo nto leyo because akuzange kukhe kukhangela intsikelelo ngokufaka 500 rand, 1000 rand imali, 200 rand noba imali na empokothweni yomntu. Bubutsotsi obungabokuqonda oko, and andifuni noba ndibu-entertaine ndithi nawe ungahamba uyokwenza loo nto leyo. Manipulation leyo, ayikho into enjalo. But till ude uyazi uzawuboshelelwa yiyo, futhi ungazithuke nam nje bendisithi nje ayikho. Xa seyikubophe nyhani ungazi noba kuqhubeke iphi na into, uzawuqhubeka usithi yiyona ndlela yokwenza izinto leyo. Uthi uverse 3 ke yena ke, ngokunjalo nathi xenikweni besingabantwana, besingamakhoboka aphantsi kweziqalelo zehlabathi, jonga nawe wena kanye ungasindiswanga okwangoku, kodwa uThixo akunike ithuba loba uyimamele nale nto ithethwa apho. It's because ungumntwana okwangoku, ngoba awufanelanga uphile ubomi, ayondawo yakho uphila kuyo. But immediately ufikelele ekuzazini bungubani, wawudalwe nguThixo, wawudalelwe ntoni, uthatha iposition yakho, kumhla uzawuqala uthi ndifumene ke ngoku ubomi. Yintoni lisihlelisileyo lusindisweni? It's because emveni kongasindiswa ixesha elide sifikelele ekuboneni uba nabo ubomi and sifumene bona. Uzawuthi ke wena ke ungekayiqondi kwale nto ndiyithethayo, hayi uyaxoka, utheni, sibuza umbuzo uba why, yinto le ndiyifunayo. Because uyandiva ngo ndithethayo uba ndithi andifuni kwamali yamntu, and ndithi no, ndifuna iminikelo, ndifuna ntoni, yinto le ndihlelisileyo. Then
it's because ndifumene into yoba nantsi inyaniso, nantsi yona nto kumele uba ndiyiyo kwasekuqaleni, nantsi yona nto bakufanele uba ndiyiyo kwasekuqaleni. And then ke ngoku ndiyayibona into yoba ndikwi-line right, and then that's where I belong. Kulapho ke ngoku ndiza kuhlala khona. We understand uba ngethuba besingasindiswanga besisenza zonke izinto besingamakhoboka aphantsi kweziqalelo zehlabathi. In this sense ke ukhumbule into yoba kuxelelwa abomthetho aba babesindisiwe babeke baqala babotshwa ngumthetho, then bamkela uYesu Kristu basindiswa. Into yoba ngalaa xesha benibanjwe ngumthetho, it's because bekungekafiki eyona nto original, bekungekafiki uYesu Kristu, ngoba umthetho kuthiwa it was just a tutor up until kude kufike uKristu oyena unegunya lokulawula abantu. Umthetho zange kube nagunya lokulawula umntu. That is why umthetho obuxelela uba qha yenza le nto, nantsi right efanele uyenze, nantsi wrong kufanele uba ungayenzi, buphelela kuloo ndawo, because awukwazi ukukulawula. Uyakuxelela qha and akuxelela into yoba uzawufumana i-punishment, and kunyanzeleka uba ke ngoku since umthetho utshilo wathi uzayifumana le punishment uyifumane, kwenzela uThixo angakhangeleki eli xoki xa ethe ndiza kubetha. Nawe awuthandi usuke esithi bantwaneni ndakubetha umosha njena, ndakubetha. Kuyana kunyanzeleke ngelinye ixesha, and ubuphila kanjalo, uhlala usithi ebantwaneni bakho ndakubetha uke wamosha, ndakubetha uke wamosha. Uyiphelelisele kuloo ndawo, bazahamba baqhobele uba inye into ayithethayo uthi ndakubetha. Ukubethwa ukubona akakwazi, akazange wakwayenza loo nto leyo. Baza kudlala ke ngoku bakuchophe entloko benze zonke izinto ungazifuni uba bazenze. In the same way nomthetho uThixo watsho wathi nazi into ofanele uzenze, ubuwenze ezi zirongo uzawupanishwa. Then ke ngoku bekunyanzelekile into yoba i-punishment ilandelane nokuninzi kwakho kakuhle. In the same way nabantwana kufuneka omane usithi ndakubetha uke wenza rongo, uthi ndiqalele okokugqibela uthathe uswazi emveni kwangu umbethe, ayazi into yoba xa usithi ndakubetha uthetha ukuthini na. Now ithi ke ngoku ngokunjalo verse 3, nathi xenikweni besingabantwana, besingamakhoboka aphantsi kweziqalelo zehlabathi, then besilawulwa indlela ethile, because besinyanzelekile uba silawulwe kanjalo. Indlela omphatha ngayo umlawula ngayo umntwana ifana olawula ngayo umntu omdala. Nabantu sebebadala, nabantwana bakho sebebadala, oqiqayo umbona uba uyaqiqa ke lona, uzenza izinto ngokubhadla. Awumphathi ngendlela omphatha ngayo lona umbonayo into yoba usadlakadlaka nje, usenza nje nodlakadlaka, akazenzi izinto ngokuphilileyo. Umphatha qhathanyana lowo, kwenzela uba ade aphile, ade abhadle naye izinto azenze ngendlela emele uzenza ngayo. Injalo ke nale nto nathi besingamakhoboka aphantsi kweziqalelo zehlabathi. Ithi ke ngoku lithe ke lakuzaliseka ixesha, uThixo wamkhupha weza unyana wakhe othe wazalwa ngumntu oyinkazana, ethe wazalelwa phantsi komthetho. Now in the same way njengokuba bendisithi ekuqaleni, lena ke yona ke scenario qha mna ndiyibeke be-practical kuwe, ibithetha ngabantu ebebekade bephila belawulwa ngumthetho kuba uYesu Kristu bengekafiki, becinga bafana yiyona ndlela ke leyo abawufumana uThixo ngayo. Kanti no, uThixo besenento ebhetere, ebeseneplan yokuba kuze unyana wakhe onguYesu Kristu uyozabaphatha abantu ngokobukhosi njengoba eyinkosi yezinto zonke yena. Now ithi lithe ke lakuzaliseka uverse 4, lakuzaliseka ixesha, uThixo wamkhupha weza unyana wakhe othe wazalwa ngumntu oyinkazana. uYesu Kristu uzamkhumbula uba wazalwa nguMariya, ethe wazalelwa phantsi komthetho, wazalwa kwaJuda, wazalelwa phantsi komthetho. Mthetho lo ubugqitha, ubudlula, but lona uzodlulisa umthetho uzalelwe apha phantsi kwayo, kwenzela into yoba kungathiwa uthe ngenxa yokohlulwa ngumthetho wathi gqinenye religion. No, uzalelwe apha phantsi kwayo kwenzela uba azokuziphruva ukuba nako ukuwuthobela umthetho, asogqiba ashumayele ke ngoku against, in fact not against, ashumayele ukuba eyona plan kaThixo ngayo yonke le nto ibisiyaphi na, kwenzela uba kuzotsho kuthathwe eyona plan kaThixo yosindiso, not ukugciniswa phantsi komthetho. Athi uverse 5, so uthe wazalelwa phantsi komthetho ukuze abakhulule ngokubathenga abaphantsi komthetho, ukuze sikuzuze ukwenziwa onyani. Wathi ke ngoku wabakhulula abaphantsi komthetho, ebakhulula ngokubathenga.
Niyakhumbula uba sathengwa phantsi komthetho, sathengwa ekuthini kanti uba ngabana khange sikwazi ukwenza into ethile kufuneka siqulutywe ngamatye sife. Sathengwa nguYesu Kristu. Owenza njani yena? Wazalelwa phantsi komthetho, wawuthobela gqibi umthetho, waphinda ke ngoku wabathenga abantu. Kanjani? Ngelile lakhe igazi, itsho iBhayibhile xa iphendula lo mbuzo lo. Ngelile lakhe igazi, ukuze sikuzuze ukwenziwa onyana. So uthumele uThixo unyana, akathumelanga sicaka ukuze sikuzuze ukwenziwa izicaka. Akathumelanga xoki ukuze sikuzuze ukwenziwa amaxoki. Engathumelanga futhi baqhathwa, the deceived, okanye engathumelanga mqhathi ukuze sikuzuze ukwenziwa abaqhathwa nathi. No, uthumele unyana ukuze sizuze ukwenziwa onyana. Njengoba wathumela umthetho ukuze sikuzuze, ukuze abantu bakwazi ukuba uthotyelwa kanjani uThixo, umthetho ngothotyelwa. Unyana ke yena ke ngokwenza unyana. In the same way, ii-deceivers ezithunyelwe nguSatan uba nazo zizoshumayela egameni likaKristu, njengoba noYesu wayesitsho sithi bazaba banintsi abezayo besiza egameni lakhe, nazo zithunyelwe ukuze zizokuqhatha, zikhuphe abaqhathwa, zikuxokise, zikhuphe abaqokisiweyo, abavele ke ngoku batyhunele ukuthini bangaphindi bayive inyaniso, bangabi sayazi, baphethe abanye sebelubaleka nyhani usindiso, beloyika just because baqhathiwe, khange baxelelwe le nto iyinyani ngosindiso. But uThixo yena uthumele unyana ukuze sikuzuze ukwenziwa onyana. Athi kuvesi 6, ngokuba ke ningoonyana, okanye ngokuba ningonyana, uThixo wamkhupha umoya wonyana wakhe weza ezintliziyweni zenu, edanduluka esithi, Abba, Bawo. Ngokuba ningonyana, since now you are sons, ningonyana, uThixo wakhupha umoya wakhe. Uyakhumbula uYesu Kristu wathi xa ehamba wathi, andizunishiya nodwa, kodwa ndiza kumcela uba anithumelele umoya oyingcwele, kwenzeke uba yena ahlale nani oko. Yile nto esithi ndinani kude kuse emaphakathini. It's because sinomoya oyingcwele, right through, ongathethi izinto zakhe njengoYesu watsho, kodwa osikhumbuza izinto esezithethiwe nguYesu Kristu. So uThixo wamkhupha umoya wonyana wakhe. So sinomoya kaKristu. Samkela umoya. Abanye bayana bathi xa sithi wamkela uYesu bathi xa emginyile ke ngoku thina sawufumana uphi? Yenye intetho yobudenge leyo ebonakalisa ungazi noba kuyiwa entlanga, noba kuyiwa ngaphi na. Babuza kanjalo abantu abangaqiqiyo kwa yonke le nto kuthethwa ngayo, bathi uginyiwe, then buginyiwe bona bazawufumana ophi na. NgokweBhayibhile samkela umoya kaKristu. Jonga, uba wamkele umoya walo mntu, umamkele laa mntu, kangantoba abantu abaninzi ngoku ningafani ngobuso bayakwazi ukuthi ufana nalaa mntu. Uba ke wam-understand umntu othile, wamqiqa emveni kwangoku, waqonda into yoba umoya wam uyangqinelana nalo mntu, uyayiva le nto ithethwa ngulo mntu, and ndingakhe ndenze njengoba esenza, because uyithetha le nto iyotsho entliziyweni yam. It means lo mntu uye wamamkela, umnike indawo entliziyweni yakho. Mamela ukuba kuza kwenzeka ntoni. Into eza kwenzeka, nizoqhoboshana nalo mntu, and lo mntu lona ungafaphafa khona just because ukumamkela kwakho umoya wakhe. But uba wamkele umntu in person, usene-questions ezininzi ongazukwazi uziphendula in person uba wamkele isibhukubhuku sakhe. Ukwamkela umntu engumntu njengoba umbona akufani nokwamkela umoya wakhe. Ukwamkela umoya womntu kukwamkela le nto iphanga phakathi ngulo mntu, not uyibonayo ingulo mntu. Le nto uthi xa uyiva uba nayo ayithethi nenyama yakho, kodwa ithetha nenye into engaphakathi kuwe. Nako kwamkela umoya kaKristu. So bakhona abantu abamkela uKristu, bamamkele just like any human being, baba ngathi izabane sikhe sihlale phantsi komntu sithethe, sithenge nedrinki sitye. No, that's not the way uKristu esimamkela ngayo. Asimboni mos. So ke ngoku kuye samkela umoya wakhe. So kwamkela umoya wakhe siba ngabo, it's the same. Ukuba ungazange undibona unjalo, ungamkela umoya wam, uyijonge, umamele ndithetha sokuba uyi-approve as this is the truth,
and le nto nam ndiyifunayo lena, ngoba ndiyayiva uba ithathelwa ezwini ililizwi. Do you know ukuba wamkele mna uqobo? Because xa ndisithi gqike ngoku sendiyinyama, awuna-problem. No, most of the time akho problem ukwamkela umnyama yomntu just xa umbona. Noba mamela omnye umntu ngamvethetha kakuhle ucinga uba fanele noba mhle nasebusweni nomntu ucikiziwe, but unfortunately xa sewudibana nayo uthi yipho ubuso bakhe bona abumnandanga njengale nto, abubuhlanga njengale nto ayithethayo. Uyaqala ke ngoku uqale wamva mhlawumbi kwii-tapes okanye kwiinto ezithile, wabona weva olu lwimi luthetha le nto uburhalela uyiva. Then xa sewudibana nobuso bakho uthi hayi man, I never thought ndawudibana nomntu unje. But mamela ke ngoku ububuso wamkele umoya wakhe ngexesha ubumva ungekamboni. Do you know ukuba awuna-problem yokumamkela noba kuthe gqi umntu onemehlo elinye, noba kuthe gqi umntu onobuso obujikajikileyo obujonge ecaleni, awuna-problem nokumamkela just because wamkele umoya wakhe kuqala. So awunangxaki naye bese ufuna laa nto isuka kuye, yiyo ke into yamkeleyo. In the same way ndiyakuthanda ukuhlala kule ndawo, in the same way, because yiyona ndlela uYesu ekufanele uba simamkela ngayo, nothi ngalena yoba nje nophakamise izandla ndiyamamkela uYesu. Abanye andibazi xa besamkela uYesu noba kusuke besamkela lo mntu ushumayela ngoYesu na, because emveni koba bethe mamamkela uYesu uphinde ubona into yoba heyi awusayazi ke ngoku ayisena-practicality le nto yokwamkela kwabo uYesu. Ingathi kufuneka beplize lo mntu ebebashumayela ngoYesu. Zange bamkele uYesu abo bantu, bamkela lo mntu ebeshumayela uYesu kubo, zange bamkele uYesu kubo. Because if babemkele umoya kaKristu, zonke izinto ngaphakathi kubo bezizawukhala, bezizawuthi uThixo zidanduluka zisithi Abba Bawo. Ngamanye amazwi uThixo ngubawo, sengubawo, andikwenzi ukuthanda kwam njengoba uYesu watsho ngexesha wayesequleni. Wathi okwam ukudla ayikokudla nje ukudla okubonakalayo, kodwa kukwenza intando yalowo wandithumayo. So bonke abantu abamkele umoya kaKristu bathi Abba Bawo, bambona uThixo engubawo. Nditsho sebethandaza nomthandazo wabo uqala emazi uThixo engubawo, abacengwa mntu uba bamazi uThixo engubawo. Kukhona abantu abathi bethandaza nje ubona into yoba awaziwa Thixo engulo mntu, kodwa lo mntu lona uthi uyakhonza. Umve njena azesile ubuso emveni kwayo Thixo waba mkhulu, Thixo wokhokho, Thixo akakwazi ukuthi bawo uThixo just because akanaye umoya kaKristu othi Abba Bawo. And xa usithi bawo kuThixo awuthi bawo njena kuba usiva abanye besithi bawo, uthi bawo kube khona i-connection ethi ngutata, as if bendinotata walapha emhlabeni bendizawuthetha kanje kuye andive. Moso uThixo uzawundiva naye xa ndithetha naye. Okwasemhlabeni usenondiqhatha, usenophazama endaweni ezithile, uThixo akaphazami. So uThixo ke ngutata onyanisekileyo. Umoya kaKristu ufike usititshe loo nto yoba uThixo, uba ndithi ndine-problem and ndicinga uba ukhona umntu apha emhlabeni ebenokuyisotsonga, even noba ungade uthi nam mandithandaze ngengxaki yakho, do you know ukuba emveni kwangoko ayindima ufanele ukuzukiswa, ayindima yenzeka, ayingokubo, ayikho kukwazi kwam ukuthandaza ukwenze laa nto yenzeke. Isimple eyam into bawo, nceda laa mntu ugama lakhe lingubani bani uthi ucela le nto nale nto kuwe uyenze, ngoba ndiyakwazi uba uhlele ufuna uyenza ngoba uyamthanda. End of the story. Ungaba short kangaka umthandazo wam, emveni kwangoko wena uthi ubunengxaki yokungafumani bantwana ubafumane, ubunengxaki yokugula endaweni ethile uphile. Just ndithe Thixo ngokwelizwi lakho uthe sibeke izandla phezu kwemililo iphile, uthe sawuthetha izinto sawukhalimela amadimoni siwakhuphe ngaphandle ebantwini, then loo nto leyo iza kwenzeka. Ndiyaqalekisa laa dimoni umenzi bagule laa mntu lowa, makamkele ukuphila kwakhe. Ukuba ungava le nto ndiyithetha kuThixo isimple injengoba enjalo, kulapho uzawuphila khona. But umuntu ufuna umshumayelo okanye umthandazo ozawukhwaza athi bawo Nkosi enamandla esezulwini, uzawutyhafa xa undiva mna ndisithi I just rebuke this evil spirit esimenzela umntu uba kube njena. Umzima wakhe mawuthi line up ngelizwi likaThixo, ngoba ilizwi likaThixo lithi bekumele uba kunjeni ebomini bakhe. Then uphele lapho umthandazo wam. Uyaba njengoNahamani.
uthi khandicinga uzavele enze week kanje, bekumele uba mna ndithumele kumlambe ebalulekile, uzawuthetha kanjalo just because ucinga uba kukhona enye into ebhetere lo mntu, ucinga uba wenziwa ngulo mntu ukuze ibe yile nto. Ndiyayifuna nale ndawo ishumayezeka into yokuba ayinguye umntu lokuthandazelayo kuphilisayo, uphiliswa ngumphilisi. So don't ever worry ukuba uthandaze kanjani okanye uthethe kanjani. Oza kuphilisa ngulona athetha naye, and yena ebehlele efuna nje umntu azawuthi akuphilise wena through yena. Ngelaa xesha ubusithi lo mntu ucela kuthandazela ebengathi icela iphiliso kulo mntu, ebefuna wena uphiliswe through lo mntu, kuba kaloku lo mntu ombonayo phambi kwakho ayingomntu owenza impiliso, ayingomandla akhe, ayibobulumko bakhe, ayibokwanako kwakhe ukuthandaza, nguKristu Yesu yedwa, njengoba inguye osindisayo, njengoba inguye ogwebayo. Injalo ke loo nto leyo. So samkela umoya kaKristu osenza sithi kuThixo, sidandulwe ke sithi Abba Baba, simazi uThixo enguThixo wethu, engutata wethu, singamboni njengomgwebi kuphela, kodwa sibe simazi uba nangona inguThixo wothando njena, ukwanguye noThixo womgwebi kwenza uba singamdeleli. Andazi kule nto ongamthatha uThixo njengotata, le nto isenza uba sithi sesithi siyakholwa siphinde simdelele uThixo, ufumane into yoba asenzi ngokuba bekulindelekile uba siza kwenza phambi kwakhe, kodwa kube khona nendelelo ethile ethi into ubungenawuyenza kutata wakho walapha emhlabeni kodwa uyenze kuThixo. Ndingazi ke ngoku into yoba kulahleke ndawoni na, kodwa uThixo singakhe simthathe ngale ndlela yiyo, singakhe simphathe njengoThixo, size sizibone zonke izibabalo zakhe ziphila ebomini bethu. Siyoxolisa sikelele mani. Uthi uverse 7, ngoko ke akusengumkhonzi, ungunyana nini once wamkele umoya kaKristu. Jongani bantu bakuthi, uba uthi uyakhonza kodwa zange umamkele uKristu, andisobe ndiyenze imistake yoba ndime apha ndithi urayithi wethu uyawubonakala ezulwini, unfortunately ndimele usindiso olu nduluva luthethwa apha eBhayibhileni. Awukho right. Uba khange umamkele uYesu Kristu, awumamkelanga kaloku umoya wenyani. Yi-understand le nto. Umntu ongamfuniyo, nditsho netishala, ubungumntwana esikolo kukhona itishala ongayithandiyo, guess what, isubject yokuqala uzayifeyila yiyala tishala ungayithandiyo. And ukungayithandi kwakho laa tishala awufike unyevule eklasini, ufike uhlale njengabo bonke abanye abantwana wenza ingathi uyipati yeklasi, kodwa ubusazi uba ndiyayicapukela le tishala. Uza kuyifeyila isubject yalo tishala. But immediately usithi ndiyamthanda lo tishala, ndiyamthanda indlela atitsha ngayo, ndiyamthanda njena nendlela siphethe ngayo singebantwana besikolo, ayikhibe nzima isubject yalo mntu. Sisuke ezikolweni sonke, noba sifundanga sathi safikelela kuloo ndawo ufikele kuyo ke wena ke. But eyona nto ndiyithetha into yoba le tishala uyithandayo, isubject yayo uyayithanda and upasa yona kuqala just because wamkele umoya wale tishala, indlela yale tishala ucacisa izinto, yonke into enale tishala phakathi. So in the same way, ukuba ngabana awumamkelanga uYesu Kristu, awukwazi ukuba ube ngunyana okanye ungabi ngomkhonzi ube ngunyana. Kaloku uthi uzwenziwe ngunyana ube wamkele umoya kanyana, umoya kaKristu. Umamkela nini? Ngexesha usamkela uYesu Kristu, understanding uba wenza ntoni na, kungale xesha ke ngokwamkela umoya kanyana. Ithi ngoko ke nabe namamkele ke anisengobakhonzi, ungunyana. Ukuba ke ungunyana, ukwayindlalifa kaThixo ngoKristu, then ke ngoku yihla wena uthi uzakwazi umkhonza uThixo ngaphandle koKristu, uzayicaweni ufike ubhalise igama lakho nawe ujoyine, uthi ndiyayijoyina le nkonzo, ndiyalibhalisa igama lam, kodwa ungakhe ulinge wamkelisa uYesu kuthathwa ngokuthi uyimemba qha. Uzawushiyeka uyimemba yecawe, which is not the same as ukwamkela uKristu. Bantu abakuthi yekani ukulahlekiseka. Ukuba imemba yenkonzo ayiko kwamkela uKristu. In the same way, ukwamkela uKristu akukuthathi ngoba uyimemba yalo mntu wamkele uKristu kuye. I-membership yakho uyawuyazi ke wena kusenoba yiyo, ube uyathanda, usenongabi yiyo, but wamkela njena uKristu okwangoku, which is important. Then kulapho ke ngokuba indlalifa kaThixo ngoKristu
ubundlalifa bakho buxhomekeke kuKristu omamkeleyo wena, kwele kasho usamkela umoya wakhe. Now awukwazi ke ngokusuka ukuthi ungumKristu ungakhange uqalise ukwamkela uYesu, but ndiyava ke ngokwaphethe abathini kugcwala amaKristu wonke umuntu uthi I'm a Christian kuphethe kusithiwa ke ngokwabasindiswe bona zi-born again Christian. Kavana ucinge nje naloo nto vele ibona into yoba inakumbamburuko okuthile ndingakwazi uba kuhamba eyiphi direction na bakuthiwe zi-born again Christians. Yes, of course, bekumele uba sonke ukwamkela umoya kaKristu kusenza sizalwe ngokutsha. Then kutheni ke ngoku uzawuthiwa njena ababona zi-born again Christians, the rest yabanye abantu abangamkeli Kristu since bephatha iBhayibhile bazi-Christians? That's a lie, man, and it does not make any sense. UnguKristu, unguyindlalifa ngokwamkela uKristu, ngoba uyindlalifa kaThixo ngoKristu, not by any other means. U-8 uthi kanti okunene oko naningamazi uThixo nanikhonza kwabo ngemvelo bengethixo. Ngexesha beningamazi uThixo benikhonza kwizinto ezingethixo. Ndisayiphinda le nto ndidla ngoyitsho kacaphuka abathandayo. Ukhonza izibhokhwe njena, iziduli, abantu neentoni, wenziwa kukungazi uThixo. And asobe ndiye kude uyi-understand loo nto leyo. Ubukhonza imimoya yabafileyo, imimoya engcolileyo nantoni na, ukhwaza imilozi, it's because awazi uThixo. Noba ungathi xa uzaziqala zonke ezo nto zakho uthi masiyiqale ngomthandazo, ubhlafa nje amehlo abantu, awumazi uThixo, and that's the reason uqhubeka naloo nto leyo. Otherwise ithi kanti okunene oko naningamazi uThixo nanikhonza kwabo ngemveli bengethixo. Ungathi ukhonza bengethixo awumazi uThixo, kwenziwa ungamazi uThixo oku. Uzathi uzikhonze uThixo ube wazi uThixo. Uthi ke ngoku 9, ngoko ke nakuba nimazile uThixo hayi kanye mandithi. Uthi nakuba nimazile uThixo hayi kanye mandithi. Nakuba naziwe nguThixo nenza ntoni na ukubuya niguqukele kwizinto ezingenamandla ezingenaluncedo, enithanda ukubuyela nikhonze zona ngokutsha. Now ukhumbule ke aba bantu ngaba bathe ngoku ingathi ku-right into yoba baphinde futhi beluke, ingathi kulo luko lazawenza uba basindiswe. Now masibuyele kuwe ke ngoku. Ngexesha ubungamazi uKristu ubukhonza ezo bhoko, ukhonza ezo zitulo, uhamba usiye esigcini nasemasikweni. Now uyaconfuse ke ngoku xa uzawuphinda uthi ngoku usindisiwe uphinde ubuyele kwakwezinto kwakhona. Wenza ntoni wenza ntoni uphinde ubuyele kwakule nto? Ithi iBhayibhile yinja, unjengenja xa ubuyela emgabheni ubuhlanze ngokwakho. Uzikhuphile izinto kuzo, then ubuyela kanjani? Ifana nomuntu ophumileyo ezonweni wakhe washumayela wathi wandinceda uThixo ndaphuma ezonweni. Ubuyele kanjani ke ngoku kwezaa zono ubuthe wena uphumile kuzo? Khawuyiqiqe le nto lena, uyiqiqe kakuhle futhi. Ubuyela kanjani kwizinto obuphumile kuzo? Awubuyeli kwinto obuyishiyile. Nawe ke ngoku once urhalele into ubusewehlukene nayo, izono nokungcola namasiko nezinto ubusewuphumile kuzo, ukonakele entliziyweni yakho. Khangela uba konakele ndawoni na, because ayimelanga bibe njalo loo nto leyo. Uthi into ubusewuthe uyidlulile uphinde ubuyele kuyo. Uthi uverse 10, nimana nigcina imihla neenyanga namaxesha neminyaka. Ngoko all of a sudden nithi uba ukhonzanga ngemini ethile, hayi awukhonzanga. Well, uright into othi ndingazakhonza ngomgqibelo because udecide uzakhonza ngomgqibelo, that's fine. Akho kanti ingcile, akho kanti wrong, akho nomntu ufanele uba bezelwa loo nto leyo kanasizathu. Uright nothi ke yena kuzazikhonzela ngecawa, right nozazikhonzela ngomvulo, ubuthanda ukhonza ngomvulo. Actually lonke isuku lusuku loba ube uyamnqula uThixo. Nantso i-bottom line yayo yonke le nto leyo. Now ukuba ke ngoku uthi ndaphuze ndibe ndenza right ndingene ezulwini kuxa ndenze kanje ndikhonze inyanga ethile, kukhona abagcina umhla wePasika bathi noko yiChristmas makhe ndiyokhonza, hayi noko yiPasika makhe ndiyokhonza. Ugcina imihla nje ethile, inyanga ezithile, amaxesha athile eminyaka, then ubhobhene. UThixo ukhonzwa usukela ngomvulo uyoma ngomvulo. That is mani ngathi usukela ngomvulo ubusukela ngomgqibelo, ukhonza usukela ngomgqibelo uyoma ngomgqibelo, usukela ngecawa uyoma ngecawa, usukela ngomvulo uyoma ngomvulo, njalo njalo. Sendizama ukuthi lonke ixesha lixesha lokumkhonza uThixo ngokwenza kwakho nangokuhamba kwakho.
awuthi uzibe umkhonzi kakuhle uThixo ugcine only ixesha elithile. Niyaziqiqa ezi zinto phofu bantu bakuthi. Inkosi yoxolo inisikelele ngoba umuntu banoyolo xa isithi wokuziva izinto enze njengoba zibiza kuye ukuba usindiswanga. Undivela kakuhle ndisithi awukwazi ukuba ube yindlalifa kaThixo ngoKristu ungamamkelanga uKristu ungamamkelanga umoya wakhe. Wamkelwa uYesu Kristu. Ayikekho namnye uzawuya kubawo engayi ngoKristu. Loo ndawo kufuneka uyazile. Nkosi yoxolo ke ikusikelele usamamkela. Uba uyamamkela ithi Nkosi uYesu nam ndiyakwamkela ungene entliziyweni yam ubotshintshe ubomi bam ndibe ngumntu osindisiweyo. Simple nje kanjalo uzayithatha light le nto akho nto ikhoyo oyinikiweyo but inyanisile nantso indlela ozawusindiswa ngayo. Hamba ke ngoku udibane nabanye abantu abasindisiweyo ukhonze uThixo nabo noba baphi na. Nkosi yoxolo ikusikelele. Amen. So nako ukusindiswa. Amen. For I have good plans for you, big plans to help you prosper, no plans to make you perish. Trust in me, I'll make your way. I don't ever count your mistakes. I forgive you for all your sins. I am the great I am. Just trust in me, I'll make your way. It says, even in my darkest shade, Lord, you are still my light. The way, the truth, the light. I trust you will make a way. Come on, say it. Say, I trust you will make a way. Trust you will make a way. Yangena mpulaphula phaa ku 07 060851543 060851543 06085 1543. Trust you will make a way. I trust you will make a way. I trust you will make a way. And here's what God is saying to us tonight. He says, I love you even when you fall. My love for you will never fail you. His love for you will never fail you. Just trust His made way. He says, wait patiently in my presence. Just be still and know I am God. I will never let you down. Just trust I have made a way. He says, even in your darkest sin, it doesn't matter. God, I am still your light. Yena mpulaphula phaa ku 060851543. Ayandiziyazi ke uba andiziva ke nala. Alright. Ya ungangena mpulaphula andizazi noba ndivakala kakuhle na ngoba kaloku le nto yam. Right, ngena phaa ku 060851543 060851543 lapho khona ungenayo ke utsho into yokubana yintoni wena mphulaphuli oyivileyo okanye loo nto nirhale uyithila phaa kuthi besithethela phaa kwincwadi yamagalathi chapter 4 ivesi engu-1. Magalathi chapter 4 ivesi engu-1 mphulaphuli uyawutsho loo nto nirhala ukuyithetha mhlawumbi into oyivileyo uthetha umfundisi umnuko from ibandla United Saints Ministries omve eyithetha mhlawumbi wena unomdla wento yokubana unombuzo othile okanye urhala ukucaphula le nto bayithetha okanye ufuna nje ukhomenta le nto bayithetha. So ithi ke loo nto mphulaphuli
feel free wamkelekile into yokubana ungene phaa ku-06081543 okanye ifowuni phaa ku-073 255 8802 073 255 8802 kulapho khona uveza khona umbono wakho kana phaa kukhanya KCR siyafumana on Facebook sibe khona abantu besebebhalile phana sizawubafunda later on nabaka-WhatsApp bangangena phaa ku-073 424 9051 073 424 9051 nengoma sihamba ngengoma kaMatima, in fact Spirit of Praise featuring Matima besithi yena okay ithi make a way, it make a way, right? Tshilo nomphulaphula mandibaleke into ephake kutata ubhedi andiyazi noba izukretsezana tata Sithembe. alright ungangena tata Okay. Ndicela uphinde ndithathe lithuba ke Mamphile ndizibulisele kubaphulaphuli abo baqobongena sele siqhuba. Mandilibulise nebandla kaFacebook. mani yo alabandla Aba balandelayo phaa kwezi video siza-uploadayo kuSanelisiwe Bhili, uBhili ngu-BILLIE. Abantu bayakhuthazeka kakhulu, abantu ngabona bengakhomenti kanti bayaya bayosela bade bashere nokushera siyithanda loo nto leyo into yokuba xa into uyibonile shera ngabanye bendicokola nomngane wam udyasi wazincokola umngane wam udyasi hayi naye uthi uyazondla uyazondla pha uyazondla i-bestman yakho ngumtshato Facebook. Mama Bhili, i-powerful kakhulu imessage namhlanje. If umuntu uyiqaphele izizigaba ezithathu inye. okay Isigaba sokuqala bubundlalifa. Isigaba sesibini kukwazana noThixo. okay Isigaba sesithathu kubuya umva kwekhona. So ezando sasike sayithetha ke ngaphambili into yokubana be careful into yokubana into uThixo athi hayi nawe unqwale uthi uThixo uthe but at some point uphinde uzibone iphinde yangu-yes. Like wathi utata ngenyimini question ukubana what went wrong because uThixo akazukwazi ukuthi ewe aphinde athi hayi. If usiqala phaa kule nantsika kweza sigaba sobundlalifa ithi phaa indlalifa iyalinda ikhuliswe. okay So ngamanye amagama yonke into inexesha layo. Esike sayithetha ke ngaphambili sathi umthetho awusosono but ubuyintlahlela yalo mnqophiso mtsha sikuwo onguYesu Kristu. So injalo ke nenantsika nomcimbi wobundlalifa uYesu Kristu. okay Senziwe indlalifa kunye naye. So eyona nto yenzekayo ke nakwi-kingdom ezilapha emhlabeni ziyenzeka ezinto. Mandenze umzekelo. If ungathatha i-kingdom yasemhlabeni, if uyinkosi usweleke umntwana wakho okanye unyana wakho oqala engekafiki kwesa sigaba sobongaphatha, okay imithetho yasemhlabeni iyavuma into yokokubana utata ophakathi angabamba isikhundla amgcinele. But ufumanise uba into eyenzekayo ke ngoku xa unyana efika kwisigaba soba makathathe ubukhosi bakhe, utata ophakathi akafuna ubuyisa ubukhosi. And at the same time kubekho abantu abasafuna uhamba notata ophakathi kodwa bayayazi inyani into yokubana bekusuppose bana ke ngoku utata ophakathi uyanikela ulo unelungelo lobukhosi because ufikile kwesa sigaba besilindelekile. But ke ngoku the danger yongena nalo attitude endlini kaThixo into okokubana usafarisha thina. okay
into kokubana ufune ubambelele emthethweni ungafuni uyivuma into kokubana sigqithile emthethweni, abona abantu basafarishayo ngaba baphantsi kwakho usabafundisa into yobana babambelele kwisigaba esidlulileyo thina kuso. Ukhona ubabalo. Sikubabalo ngoku. And ithini ke ngoku le nto? Ithi bona ke ngoku abazubanayo laa nto ibithethwa ngutata, that special connection. Sizawuthi sesizibiza amaKrestu sonke kodwa siphinde sifune uzitsalula sithi kukho abo bazelwe ngokutsha. Kanti ngethuba sinantsika sibabalwa ngomoya oyingcwele kusaphose into yokubana sizalwa ngokutsha sonke. So awuzubanayo laa nto ivumayo into yokokubana uThixo unguThixo because you have missed inantsika i-connection. So nantso eyona ndawo iye yahlala kakhulu apha kule ntshumayelo. And enye indawo endiyayithanda yile nto yokubana you need to understand that we are supernatural. Okay. Zonke ezi zinto sawuhlala siyibethelele into yokubana zonke ezi zinto sizileqayo yaloba ngumphulaphuli zonke ezi zinto sizileqayo ziselungelweni lethu. So le mpiliso uyileqayo Uyileqa ngendlela erong. uyileqa ngendlela erong uyinikiwe. Mase uyayithenga kodwa and apha ngoku utata akanakukhupha ama-500. Ezi zinto uzifumanisa ubulaleka zinto wena ngokwazana noThixo ozinikiweyo freely. So zinto ayisowisho ubana umphulaphuli angazi-understanda, azi-understande into yokubana ungubani yena, ukubana uThixo ungutata kuye kwaye futhi uyindlalifa kunye noYesu Kristu. So nantso kakhulu ke into endiqonda iyahlala kakhulu enantsikeni entliziyweni yam. And la verse 10 uthi nimana nigcina imihla neenyanga namaxesha neminyaka. So zikhona nyhani abantu ufumanisa uba izinto babambelele kuzo, umntu ubambelele emthethweni de ufumanisa uba uhlonipha umthetho ukogqitha ilizwi kaThixo nemiyalelo kaThixo. Senza umzekelo. Nalo mthetho ke akawubambe ngendlela eyiyo. Ngoba kaloku ayirizini uba umthetho ubuye ke uzozalisekiswa kube khona ubabalo. Irizini uba sohluleka kuwuphatha. And umntu umthetho kungaphezu kwala 10 commandments. Kodwa singakazi siye kweminye lesi singakazi kweminye le mininzi siye kula 10 ubuze uba uyibambe kahle ungena singekayi asikayi kwezinye ezi ziyeke ngoba ndimyezi ndijamara mphulaphula ziyeke ezi masenje kula 10 kwakuzigate kula 10 uzijonga into yobana you don't need i-grace na i-grace that comes with Christ. Because awukwazi ukufumana igrace uphile kwigrace ungekho kuKristu. And nalapho kokuzigeyija kwakho uzibuza ubana ngendisaphilana okokubana bekulawulwa ngomthetho. Lo wawuve kuthiwa ebulawa xulutywana ngamatye. Eyibona la nditsho. Uba ubongcwele ungena etempileni yafa. Exactly. So if you wanna stick nantsika kwi-law khakujonga ubana by today ngendisaphilana. Yeah. And ke ngoku siyakunida nyhani unantsika uncedakala kwinto yobambelela emthethweni. Umzekelo abanye abantu ufumanisa uba akanawuyenza into ethile because unxibe i-uniform at the moment. Okanye ngumthetho laa nto yazi. Okanye usanxibe ispiliti. For instance that uBhili uthetha into yam ndiyithule. Ndincokola nomnye umntu uthi umongcwele awunovukelwa ngumthandazo uhlamba. But ulithe lam ke ngoku ndisebhafa entabeni ivele
ufase into yokubana kanti wena usengxakini ngala mzuzu awukho lapha caleni kwam uvele kuthi mandithandaze ngoko nangoko ndizawuqala ndithi khawume moya ingcwele ngiqale like uthixo understandayo isituation okuyo ngelo xesha it's where igrace ivela khona umthetho laa nto ithi hayi yini uzawude uthandaze ulaa nto umfazi awuthwelanga entloko. Let's say kaloku ndiqoma ndisebhafini into zeqhiyana into azikho lapha caleni kwam andithi so ke ngoku kufuneke ndenze loo nto ngoku because ndisebhafini and umoya ingcwele ngoku athi olubhi kusengxakini ngoku ebeyazi into yoba ndisebhafini kulapho kuvela khona ke ngoku igrace. Uthe utata xa thetha mambili it's Monday to Monday exactly Sunday to Sunday and ke ngoku I don't think umoya ongcwele une-private places apha angangeni khona exactly nee-moments aqonda uba athi hayi mandikulinda apha ngaphandle uzangena espa ithi ibhayibhile xa ithetha konke yonke into eniyenzayo yenzeleni uzuko lukaThixo. That means nalaa nto ndiyenzayo ngelaa xesha ayimbekanga caleni uThixo because ithe into yonke wala nto umene ndawo webhange nomzukusa khona uThixo that means ikhona ingxaki uyayazi uba laa nto uyenzayo irongo uThixo ayingenisi uhleli nje uhamba nayo. So I will understand into yokubana kukho ixesha apho unocinga ubana into yobana no you cannot connect noThixo wakho because he is always and you know mandibhiliva that ubhile kule nto ithi uThixo ngutata wam. Yes. Undi-understanda ngaphezu koba ndizi-understand and uThixo ngutata wam wayekwathi utata umntu xa ethetha wazi even ii-addresses zethu uyakwazi ukuhlala phi wenza kanjani wenza kanjani wenza kanjani so uThixo uthi uThixo saziyo nje phandle nomphakathi so xa ngabana into angayityhila kuwe ngelaa xesha uyayazi uba wayi etyhila ngelaa xesha because ngelo ndiyahlamba ndisebhafini utata ubhilile wena uzodibana nengozi yemoto ukuthi mandikhalime ndizawuthi mandiqala ndiphume ebhafini and khona esithi ngiruma ndizukwazi ukulantuza funeke ndiqale ndinxibe ndithini in 2 seconds utata ubhilile uzogexelezekela engozini uyayibona kanti bebavela khalima ngokonangoko then kube kanti idlulile ke yonke loo nto leyo and ufumanisa into yokubana sowufowuna back uba yeyi ndiphantse uyayibona ngenxa laa prayer ubuzawumisisha ubungqina noku-understand into yokokubana uThixo uthetha kanjani. Zezinto zokubhadla ke tata ubhili futhi sibhadle nangaphezu koThixo masike sike silantuze sifuna ukulawulwa nguThixo uthi Thixo yenza le nto uthanda ukuyenza ngobomi bam ngexesha ofuna ngalo uba sibambana uba ngexesha Thixo ofuna ngalo uyayibona asizami baphulaphuli uku-encourage into yokubana masenzeni izinto nxamnye ngokungakhathali sithetha nje nge-emergencies uyabona in terms of emergencies uThixo it's where i-great it's where comes in uyayibona and awuzuhlala ubambelele emthethweni mamela uthisho banyeselo sithethayo xa sithetha beBhayibhileni abafarisi engabafuna abafarisi engabafarisi because uba hayi uYesu kutheni ezawuphilisa ngesabathi athi uYesu ukuba ngabana ithole lomelano wakho ligaxelekile yele uzawuliyeka yi-emergency leyo uthi isabatha namhlanje chini that means yi-emergency leyana nyhani unceda into leyo yi-emergency exactly you know into yomthetho ine-strongholds zayo yes because amayuda abafarisi babambelele nyhani emthethweni and umthetho wawumile usithi ngesabathi awubambi kwanto uyayibona so bebambe kuloo nto bona and bona kwale nto anantsika athi uPaul bebeyibambile le nto but ubabona bebuya back so lidabi nje elingapheliyo elifuna uhlala linantsika lisiliwe because uSathane ehleli nje yena uyazamazama ujonge nje kwa ithuba anolisebenzisa so we need to be very careful singabazalwane siyazi into yokubana eyona nto sihlala sizibiyela sihlala sinala connection noThixo sihlala siconsulta kuThixo ngokubana inyawo lam liye ngaphi ngoku singahambi ngokwakuqhela
nale ndlela siva kamnandi ngayo, but siyayinida inantsika i-guidance kaThixo. Alright. Tatubhili masibafunde then ube sowuthandaza ke sivala inkqubo yethu ngomthandazo. Okay, uthi uqale ngapha molweni bethu ngale mini inhle yanamhlanje, ngale Sunday yanamhlanje. Siyabulisa kwiBhili family, siyabulisa kutata uMnukwa, sihleli nani sonwabile siseCuba. Athi uqale ngapha siyabulisa ngumaGalati, isahluko ngu-4, ivesi iyaqala. Hayi uvana ubulisa ngevesi eqaba incimo uzawungena. Molweni zithandwa, sinimamele silapha eMchubakazi. Siyanibulisa egameni likaYesu. Athi ucele ngapha inkosi yozuko inithethelele, sihleli nani silapha etawuni. Okay. Asize ke ngoku kweli bandla lam ndilithandayo likaFacebook. Ndiyalithanda eli bandla. uthi uLiziwe Malala uthi nopresident ukhona kunye nathi, athi uSiceshi maka-ivakele Maseti, morning sithembe sam, hleli nawe noBoy uyivakele eMchubakazi. Athi yena phayana ubuhle, athi molweni uhle ndakisa, athi molweni emtubatuba emkosobeni. Okay, bahleli nathi. Uthi this morning we pray for financial stability. Sicela inkongozelo, izandla zomile, azomile izandla. God is bigger than financial problems, but we need to build relationship with God. Good. Ndiyayivela xa isithoba ekugqibeleni athi we need to build relationship with God, because kaloku asizujika nathi amatya bezizonga sawuthandaza ngawe uncedakale, but you need uThixo into yokubana le mali iphinde ikwazi ukuhlala, ukwazi ukuyisebenzisa kakuhle. And umnandi xa understand ukuthi uThixo nabo. Yes, because bakhona abantu ufase into yobana lubhili le mali banayo but abakwazi ukuyisebenzisa iphelele ezandleni. You need uThixo akuncedise ke ngokuba isebenzise kanjani, akunikeze la wisdom. Athi yena uze nandi menziwa, morning msasi ndicela uThixo andikhuphe kule ntlungu ndikuye, andiphilise nakule ngulo ndinayo, andiphilise nakule ngulo ndinayo isuke yathi gqi. Uthi uthetha noZenani uzawunceda, semncedile already ubawo. Athi yena phawu Anela Thongo, athi yena sisonke mama eKapa. I think ngevile eKapa nomkhono eKapa around. Athi ucela lapha uza noKhanyo Bongs Magobiyane. Athi morning msasi ndicela uThixo andinike amandla okujongana neenzingo zobomi. Kutsho ke pha ubonga Magobiyane, ikhaya lisegcoba tuseKapa. Okay. Noba ngabantu online. Okay. Athi kwecala lingabo Hapoyi Sunday. Yes, alright. Ngoba khaba thathu umuza ke ngaba. Ngiyena mhlawumbe ngeno understand ukuthi thathu umuza yasixexise. Ayocala ngapha ubabazile nxakaxa ndidlikidla. Athi happy Sunday wena yokucinda ndisaphila kakhulu sino sami. Athi napha umelo kuhle melo Coki, athi good morning hleli nawe Makamelo kuhle esihlabeni engqameko. Makamelo siyabulela kakhulu apha esihlabeni engqameko. Thathu phila cela uRepublic thathu bese sithandazela. Siyabulela kakhulu kwemambili namhlanje uThixo athe walenza la impumelelo. Siyathemba abaphulaphuli banwabele imini namhlanje, bavuselele nokubana banokwazana ngcono noThixo wabo kwenzayo, so that bangayilahlekiseka nje lula. Xa sizala nje emthandazweni uyakwazi usifowunela ku-073 4243 778 inamba yam leyo, ubana mhlawumbi khona nje apho uthanda into okokubana sibonisane khona ngelizwi likaThixo, naxa mhlawumbi uthanda ubana ungasibona. Sizawuya emthandazweni, sizawuthandaza ngabaphulaphuli aba bathetha nge-financial breakthroughs, nabo beva intlungu emzimbeni ukuze uThixo abe nokubanceda, nabo bathe
bazamkelela uYesu njengenkosi nomsindisi wabo. Siyathandaza. Bawe egameni lenkosi Yesu, siyabulela ke Thixo wethu, siyabulela mzali, siyabulela ke Tsheshe yamaZulu. Nabo bantwana bakho bekhala ngenhlungu zomzimba ke Thixo wethu, mabancedwe nguwe ke Somandla. Lord, in the name of Jesus Christ, Thixo wethu, we understand the state of our country, Thixo wethu, apho kunzima abantwana bakho bafumana imisebenzi, kodwa siyathandaza for i-financial breakthroughs nesiyo ingcwele Thixo wethu. Siyathandaza Thixo wethu nangokhula koqoqosho Somandla, ukuze kuvuleke amathuba emisebenzi nesiyo ingcwele. Konke sicela ke egameni lalowo wasifelayo uYesu Kristu. Amen. Amen. Nikhonze kakuhle baphulaphula. Akho amen omkhulu phangase emnyango baphulaphula. Nanga la amen uvele pha kwicamera. Right ke baphulaphula. Papa, we love you all. So next week.